Goodemorjes. Mucht de Fräd Gottes vondoag wada en onse Med sennen un ons stoakjen. Daut es emma wada ons Velangen, daut wie kjennen jestoakjt sennen un ons jeistlichet Läwen woat kjennen oppjebut sennen un wie woaren kjennen Gott sien Wellen läwen. Wie jleichen daut, wan wie daut weeten. Un wie aula weeten daut, daut wie uk maunchmol kort komen, ons Fleesch well Kontroll nämen un dan mott wie ons sajen, ho, hia es et nich, wua wie wellen sennen, dan mott wie ons trajchtstieren wada. Un Gott sien Wuat es de Guide, wua wie ons kjennen rechten. Sea welkom, jieda eena vondoag hia. Ekj saj, wie haben Jast en onse Med un feelt junt hia tus. Ekj frei mie, daut jie vondoag hia sent. Vondoag jankat mie een bät to räden von wäa Jesus es. Hee es ons Haupt, ons Liera. Un well ons doa een bät nenloten, waut daut fa ons en ons Läwen kaun fa een Unjascheet moaken, ooda waut daut saul fa een Unjascheet moaken en ons Läwen. Wie aula jleichen, soo to läwen, aus ons daut jankat un scheen jeit, no ons Fleesch no, un daut es, waut wie kjriezjen motten, toom daut wie kjennen jeistlich stoakj sennen. Ons Fleesch es soo välmol jäajen daut, waut Gott sien Wellen es. Un soo, mien Velangen es emma wada, daut wie woaren kjennen Gott sien Wajch seenen, Gott sien Wellen en ons Läwen seenen. Daut es emma wada mien Velangen. Jo, daut Thema hab ekj es dit jenant: Jesus es de Kopp fa de Jemeent un wie sent de Jemeent, ooda wie sent de Kjoakj. Jesus es de Kopp fa de Kjoakj un wie sent de Kjoakj. Soo, dan es hee ons Liera. Un wie wellen seenen, waut de Schreft vondoag ons well lieren von daut. Oba ea wie doa nengonen, well wie ons oppnämen toom bäden. Voda em Himmel, wie sent dankboa, hia vondoag wada toop to sennen en diene Jäajenwoat. Wie sent dankboa, daut wie die kjanen, daut du die ons jeopenboat hast un daut wie kjennen vondoag hia sennen un ons wada en dien Wuat nenloten. Un wie bäden, daut ons Hoat woat op sennen, daut wie woaren vestonen kjennen, waut dien Wellen es, un daut wie woaren kjennen ons Läwen no daut rechten, waut dien Wuat lieren deit. Ekj bäd, daut dien Jeist vondoag woat en onse Med sennen un ons leiden un fieren derch Jesus Christus. Amen. Efeesa, daut ieeschte Kapitel un 22. Varsch, doa sajcht et, es dit: Gott haft dän Harn Jesus aules unja de Feet jelajcht un am aus Väasteha äwa siene Jemeent jesat. Gott haft daut jedonen, sajcht et hia. Gott haft Jesus aus Harn jesat. Un ekj un du kjennen am aunnämen aus een Har. Gott haft am doa hanjestalt aus een Har. Un ekj un du kjennen entscheiden, aus wie am wellen aus Har han, ooda aus wie am bloos aus een Rada wellen han. Soo välmol wudd ons daut sea paussent sennen, wan wie am bloos aus een Rada kunnen han, oba nich aus een Har. Wiels dan kjenn wie daut doonen, waut ons jankat. Oba daut sajcht ons hia gaunz kloa, daut Gott haft am aus Har hanjestalt. Un wan hee mien Rada es, dan es hee uk mien Har. Un daut sajcht es dit. Gott haft am aus Har hanjestalt un aules unja de Feet jelajcht un aus Väasteha äwa siene Jemeent jesat. Hee es de Liera von siene Kjoakj. Un ekj sie, wan ekj een Poat sie von siene Kjoakj, von siene Jemeent, dan sie ekj eena, dee sikj Jesus unjastalen deit, waut Jesus de Har es. 23. Varsch sajcht et: De Jemeent es sien Kjarpa, en däm hee selfst läft. De Jemeent es sien Kjarpa, sajcht et en Efeesa 1, Varsch 23, en däm Jesus selfst läft. Soo, wan ekj un du een Poat von sien Kjarpa sent, excuse me, dan läft Jesus en ons. Doaderch, daut see derch am un von am aules jekjräajen haben. Wie haben aules jekjräajen, waut wie brucken toom läwen. Doa es aules, waut ons fält, toom daut wie läwen kjennen. De Jemeent es sien Kjarpa, en däm hee selfst läwen deit. Jesus Christus läft selfst en siene Kjoakj. Un ekj un du sent een Poat von siene Kjoakj, soo dan läft Jesus Christus en ons. Es hee ons Har, ooda well wie am bloos aus een Rada haben? Daut es de Froag. Doa wia mol eene Mejal, dee jinkj daut sea scheen näajen. Un een Dach, dan kjemt see gaunz bejeistat no eene Städ, wua mea Frues toop sent, un vetalt gaunz mootich, waut see haft fa eene schmocke Dakj jemoakt. Un jo, dee lowen see aula, un daut es eene sea schmocke Dakj. Un dan woat jerät von, woo väl Tiet see doa woat han aunjespent. Un yes, ekj hab mie jiede Minut oppjeschräwen, waut ekj doa hab jeschauft. Un wan wie met 8 Stunden Dach veräakjnen, dan wudd ekj doa äwa 4 Wäakj aun jeschauft han, aun een Dach. Daut es eene sea wieetvolle Dakj. Sitt sea schmock, sea fein. Oba dan räden see wieda. Un dan woaren de aundre Frues en, daut dise Fru wia Sindachschoolliera jewast, un wiels äa dise Dakj soo sea vewieet jeworden wia, un soo väl Tiet wull nenspenden, haud see must daut Sindachschoolliera sennen aufsajen, un dan seenen, aus see sikj nich kunn selfst wua een grooten Nomen moaken met eene sea schmocke Dakj. Daut es, waut ons Fleesch jleicht. Daut es, waut ons jankat no ons Gootdenkjen no. Es Jesus ons Rada, ooda es hee ons Har? Sent ons Dinja en dit Läwen wichtja aus de Oabeit fa dän Harn, waut wie hia opp dise Ieed haben? Ekj un du haben Gowen, waut Gott brucken well en siene Kjoakj. Un waut doo wie met dee? Lot wie dee, saj wie bloos emma, dee kaun dee bäta aus ekj? Wie woaren ons noch mol, ekj hab daut hia nich oppjeschräwen, oba mie jankat noch 1. Korinta 12. Kapitel een Enj to läsen. Daut woat ons halpen, daut wie bäta vestonen kjennen, waut siene Kjoakj es. 1. Korinta 12, Varsch 12 aunfangen un dan wieda. Daut kaun ons een bät halpen, om daut wie dit een bät bäta vestonen kjennen. 1. Korinta 12, Varsch 12 aunfangen, dan woa ekj bat 31 läsen. Soo aus een Kjarpa een Gaunzet es, wan dee uk väl Jlieda haft, un aul de Jlieda, soo väl aus daut uk sent, een Kjarpa sent, soo es daut uk met Christus. Wie sent aula derch een Jeist en eenen Kjarpa nenjedeept, auf Juden ooda Jrieechen, auf Sklowen ooda frie, un wie haben aula dänselwjen Jeist to drinkjen jekjräajen. Een Kjarpa es nich met een Jlett jemoakt, oba met väle. Wan de Foot sajen wudd: Wiels ekj nich eene Haunt sie, sie ekj nich een Poat aum Kjarpa, doawäajen wudd hee emma noch een Poat vom Kjarpa sennen. Un wan daut Ua sajen wudd: Wiels ekj nich een Uag sie, sie ekj nich een Poat aum Kjarpa, doawäajen wudd daut noch emma een Poat aum Kjarpa sennen. Wan de gaunze Kjarpa een Uag wia, wua wudd daut Hieren bliewen? Un wan de gaunze Kjarpa Ua wia, woo sull eena rikjen kjennen? Oba nu haft Gott daut met de Jlieda aum Kjarpa soo toopjestalt, aus hee daut fa goot jefungen haft. Wan dee aula een Organ wieren, woo kunn daut dan een Kjarpa jäwen? Oba nu sent doa väl Jlieda, oba mau een Kjarpa. Daut Uag kaun nich to de Haunt sajen: Ekj bruk die nich. Un de Kopp kaun nich to de Feet sajen: Ekj bruk die nich. Daut es jrod aundasch. De Jlieda aum Kjarpa, dee ons aum schwaksten väakomen, sent de needichste. Un de Jlieda aum Kjarpa, dee no onse Meenunk weinja Ea traft, ea wie aum mieeschten. Un fa de Jlieda, dee wie nich jieren seenen loten, sorj wie besondasch. Wiels de aundre brucken daut nich soo, oba Gott haft de Jlieda aum Kjarpa soo toopjestalt un haft de jerinjre, dee daut brucken, mea Ea jejäft. Doawäajen saul nich eene Spoolunk em Kjarpa sennen, de Jlieda sellen aula jlikj eena fa dän aundren sorjen. Wan een Jlett litt, lieden aule Jlieda met, un wan een Jlett jeieet woat, freien freien de aundre sikj aula met. Jie sent nu Christus sien Kjarpa un een jiedra es een Jlett aun am. En de Jemeent haft Gott ieeschtens Apostel nenjesat, tweedens Profeeten, dreddens Lierasch, dan Wundawirkja, dan soone, dee de Gow haben to heelen, Halpa, Vewaulta un soone, dee en veschiedne Sproaken räden. Sent daut aules Apostel? Sent daut aules Profeeten? Sent daut aules Lierasch? Kjennen dee aula Wunda doonen? Haben dee aula de Gow to heelen? Kjennen dee aula veschiedne Sproaken räden? Kjennen dee aula utlajen? Sträft iernstlich no de hechre Gow un ekj woa junt noch eenen bätren Wajch wiesen. Dit es de Kjoakj. Wie aula, wan wie Jesus aus ons Harn han, dan sent wie een Poat. Kjenn wie aula daut selwje Dinkj doonen? Nä, wie kjennen nich. Wie sent veschieden. Wie weeten daut, daut de Ellboagen nich kaun irjentwua waut nämen. Oba onen dän Ellboagen kjrie wie de Haunt nich doahan, wua ons de Haunt han fält. Un soo sent wie Breeda eena fa dän aundren. Wie brucken ons om sikj. Wie brucken ons, aula ha wie ons Poat en sien Rikj. Wan Jesus de Har es, dan woat hee met sienen Jeist ons doahan leiden, doahan stieren, wua hee ons aum basten brucken kaun. Un daut kaun sennen, veleicht bloos ne Städ sennen fa een aundren, ooda een Moot to spräakjen fa een aundren, ooda waut emma et es, oba dit brukt daut, daut de Kjarpa jesunt wausen kaun. Kolossa 1 Varsch 18 sajcht et: De Jemeent es sien Kjarpa un hee es de Kopp. En aundre Wieed kjenn wie sajen, daut Jesus es de Kopp, hee rejieet dän Kjarpa. Von bie ons, onse Jedanken, dee sajen mie, nu saul de Haunt hia han gonen. Ons Kopp sajcht, nu saul de Foot opphäwen. Daut es aules soo enjericht. Wie denkjen doa goanich aun, oba daut schauft automatically. Waut de Kopp denkjt, daut deit daut jlikj aum Kjarpa. Jesus es de Kopp fa siene Kjoakj, un waut hee denkjt, doano woaren ekj un du moven. Daut es, waut et saul sennen. Wan hee de Har es fa ons perseenlichet Läwen, dan woa wie op sennen un horchen, waut sien Jeist well von mie. Un ekj woa doano akten. Krakjt soo aus mien Kopp denkjt, un doano deit miene Haunt, doano deit miene Tung, doano deit mien Mul. Soo sull wie sennen. Wie sullen oppmoaksom sennen, waut sajcht de Jeist Gottes to ons, daut wie woaren doano moven, doano gonen, doano räden, aus hee well, daut wie sullen. Wiels wie han ons doa nu enjestalt. Wie han jesajcht: Jesus, komm en mien Läwen nenn, ekj bruk die, ekj well die. Un välmols passieet daut ut dän Senn, daut wie wellen jerat sennen. Un daut es uk goot. Hee well ons raden. Hee well nich, daut ekj un du sellen veloaren gonen. Hee well, daut ekj un du sellen een jeradet Kjint Gottes sennen. Un dan well hee ons brucken. Dan well hee mie un die brucken. Weetst, doa sent noch väle Menschen, dee fält veleicht Moot to spräakjen, dee fält veleicht de Haunt han to hoolen, dee fält veleicht mol een kjlien bät Moot to spräakjen, toom daut see kjennen sikj äwakjrieen, äa Läwen däm Harn to jäwen, ooda emma bestendich enne Kjoakj to sennen, ooda sikj doa nenn to moaken, daut see een Poat sent von dee, feelen sikj välmols veleicht bloos soo besied, no, nich nenn, aulawäajen fält daut. Un ekj un du kjennen waut doatoo doonen, wan wie op sent un ons loten von sien Jeist leiden. Daut sajcht ons hia en de 18. Varsch en Kolossa 1: De Jemeent es sien Kjarpa un hee es de Kopp. Von am kjemt daut Läwen. Waut kjemt von am? De Kjoakj läft mau derch Jesus Christus. Hee jeft daut Läwen. Hee es de Kopp, von am kjemt daut Läwen. Un hee es de Ieeschtjebuarna von de Doodes, daut hee en aules dän ieeschten Plauz haft, un haft hee dän ieeschten Plauz en mien perseenlichet Läwen. Wan hee daut haft, dan woa ekj sea fein nenpaussen en de Kjoakj. Un dan woa ekj kjennen, woa ekj doano moven, dan woat mien Velangen sennen, doano to moven, aus sien Jeist mie woat aunspornen. Dan woa ekj vesieekjen un to horchen, waut sien Jeist von mie woat wellen. Daut ekj woa kjennen doano Dinja doonen, waut hee von mie well. Wan hee de Kopp es un von am daut Läwen kjemt, dan es daut daut Wichtichste fa ons Läwen hia opp dise Ieed. Wie aula jleichen onse Kjinja. Wie aula jleichen daut, wan dee jehuarsom un respakjtvoll sent. Oba von woo kjlien aun fangen dee aun to beobachten, wan ekj un du aus een Voda jehuarsom sent, ooda respakjtvoll sent, ooda nich. De Kjinja, dee derwen noch ea kjlien sennen, dan moakjen dee daut, aus de Voda no Gott sien Wellen läwen deit, ooda nich, ooda de Mame. Dee moakjen daut. Dee weeten noch nich krakjt, woo daut väajeit, oba dee moakjen daut. Sent wie aus Elren een Poat von dis Kjarpa? Onse Kjinja, wan wie dee han een ooda tweemol metjenomen no de Kjoakj, dan, un dee doa de Leew von Gott sien Jeist feelen, dan weeten dee daut, hia jehia wie tus. Daut deit de Jeist Gottes tooptrakjen. Sent ekj un du aus een Voda un Mame, sent wie een Poat von dis Kjarpa? Lieren onse Kjinja, woo wichtich dis Kjarpa es? Wan onse Kjinja daut nich lieren, daut dit een wichtja Kjarpa es, woo woaren see, wan see oppjewossen sent, een Velangen han fa dis Kjarpa? Ooda daut see sikj woaren äa Läwen kjennen unjastalen, daut Jesus äa Har woat sennen. Daut moakt een grooten Unjascheet en äa Läwen, wan see oppwaussen, wan de Elren de Kjarpa von Jesus Christus, de Kjoakj, sea wichtich es. Wan ons de Kjoakj nich wichtich es, woo woat onse Kjinja de Kjoakj wichtich woaren? Un daut es de näakjste Kjoakj. 20 Joa wieda sent see dee, waut en de Leidunk un veschiedne Dinja woaren aunjestalt sennen. Un soo, wan ons daut nich wichtich es, un see woaren aunjestalt woaren, woo wichtich woat an daut Woakj von dän Harn dan sennen? De Jeist Gottes kaun daut wirkjen en an. Oba daut halpt soo väl, wan wie vondoag ons Poat doatoo doonen. Waut woaren onse Kjinja sajen, wan dee oppjewossen sent? Mame un Papa, dee jleichten de Kjoakj. Dee freiden sikj fa de Kjoakj. Dee wieren reed, Oppgowen opptonämen. Dee neemen jieren Oppgowen un halpen, wie aus Kjinja kunnen een Poat, wie kunnen methalpen fa de Oppgowen, wua daut paussent wia. Daut woat een grooten Unjascheet moaken aun onse Kjinja. Waut räd wie fa onse Kjinja, wan Dinja sent, waut wie nich vestonen kjennen? Waut moak wie fa een Endruck opp onse Kjinja? Wan de Dinja sent, waut wie nich vestonen kjennen. Wie woaren soone Dinja bejäajnen en ons Läwen, waut wie nich vestonen kjennen. Wie woaren soone Dinja bejäajnen, wua veleicht Veschiedenheiten woaren sennen, veleicht tweschen Breeda, ooda veleicht tweschen Frind. Woo räd wie aum Desch fa onse Kjinja? Kjrieen onse Kjinja dän Endruck, daut wie een Metlieden han met onsen Näakjsten, ooda kjrieen dee dän Endruck von ons, daut wie bloos kritisieren un ontofräd sent? Wäajens onse Kjinja sent de näakjste Kjoakj. Onse Kjinja, daut es de näakjste Kjoakj. Wan wie woaren emma wada soo räden, daut onse Kjinja enwoaren de Trubbels, ooda de Veschiedenheiten, waut doa sent, dee schuwen ons nom Jebäd, ooda dee moaken ons emma wada eene Däa op, toom sajen, hia hab wie eene Jeläajenheit toom vejäwen. Ooda hia kjenn wie seenen, woo wichtich daut es, daut Jesus ons vejäft haft, daut wie onsen Näakjsten vejäwen kjennen. Doa hab wie de Jeläajenheit. Un aus ekj dit soo äwajinkj, dan fruach ekj mie selfst, hab ekj dit sea jenuach jedonen? Un eena woat en, daut eena wudd noch mea Jeläajenheiten jehaut han, waut eena vemist haft. Wan wie kritisieren äwa onsen Näakjsten, äwa onsen Brooda, äwa onse Sesta, waut jeft daut fa een Bilt opp onse Kjoakj, waut uk 20 Joa wieda woat sennen? Wie kjennen doa nich rom, daut doa woaren Dinja en ons Läwen passieren, waut wie nich vestonen kjennen. Doa woaren Dinja sennen, waut nich rajcht sent. Doa woaren Dinja sennen, waut Jesus betriewen deit. Dee woaren doa sennen. Woo doo wie reagieren opp daut? Wiels hee es de Kopp fa de Kjoakj, hee es de Leida fa mien Kjarpa, perseenlich, veauntwuatlich fa de Kjoakj. Un waut es, wäa sie ekj? Wie kjennen nich aundasch rom, aus wie motten vejäwen, doano aus Jesus ons vejäft haft. Doa kjenn wie nich rom. Dan opp eemol, dan kjenn wie daut Bilt uk soo dit seenen. Well, Jesus haft mie woo väl von miene Sinden vejäft? Daut sajcht, ekj woa lota noch dän Varsch läsen, un doa sajcht et, hee haft ons aules vejäft. Nich bloos waut, hee haft ons aules vejäft. Woo väl doo ekj mienen Brooda, miene Sesta vejäwen? Bloos soo väl aus mie daut maklich felt, ooda doo ekj uk aules? Daut jeft sea väl Menschen vondoag dän Dach, dee sajen, ekj kaun auleen Christ sennen. Ekj kaun uk goot Christ sennen, wan ekj tus sie. Oba dan woaren een Schoof Bibelvarschen en de Bibel, waut wie finjen, waut daut sajen deit, waut wie sellen Jemeenschoft haben unjarenaunda. Ooda daut wie ons unjarenaunda vedroagen sellen, ooda aul dise Varschen, dee haben dan goa een grooten Wieet en ons Läwen. Wan ekj fa mie auleen well Christ sennen. Waut deed Jesus Christus, aus hee opp de Ieed wia? Hee jinkj rom un hee socht de Menschen. Hee besocht, hee wia emma met Menschen toop. Wan hee noch mol wull auleen sennen, daut dieed nich lang, dan wieren de Menschen wada rom am. Hee wia opp de Ieed om fa dän Näakjsten. Hee wia hia toom serven, toom halpen, toom een Nutzen to sennen. Daut sien Kjarpa hia opp de Ieed wia, haft ons aul aula sea väl Säajnungen jebrocht. Un soo vondoag sent ekj un du hia, un wie haben de Jeläajenheit, ons Kjarpa loten een Säajen to sennen fa de Menschheit rom ons. Daut es Gott sien Wellen von ons. Wan wie auleen wellen Christ sennen, daut kaun sea leicht sennen, wie woaren langsom utgonen. Woat välmols daut Biespel jebrukt von een Klompen Kolen toop, daut jleit un daut jeft eene feine Hett. Un dan, wan wie eene Kol doa besied rutschen, daut dee auleen lijen deit, dee vejleit goa nich, dee jeit ut un soo boolt es doa kjeene Hett mea. Daut Biespel woat välmols jebrukt. Un soo, wan ekj un du wellen met Freiden metdeelen met daut, waut Gott fa ons jedonen haft, dan bruck wie de Kjoakj, wiels doa kjenn wie daut daut baste doonen. Un daut es Gott sien Velangen, daut wie doa sent. Daut jeft uk soont, daut wie wellen nich de Veauntwuatunk oppnämen, waut wie feelen, waut Gott von ons well. Dan well ekj dan leewa nich to ne Kjoakj jehieren. Wiels dan opp eemol dan saul ekj daut doonen. Ooda ekj well frie sennen, ekj well nich doano horchen, waut de Näakjsta to sajen haft. Ooda ekj well mienen eejnen Wajch gonen. Daut es välmols soo aus ons Fleesch denkjen deit. Oba waut sajcht et hia en dis Varsch, waut ekj latst jeläsen hab? Sajcht, de Jemeent es sien Kjarpa, Gott sien Kjarpa, un Jesus es de Kopp, von am kjemt daut Läwen. Un wie aula wellen läwen. Wie aula wellen een Dach bie Gott em Himmel sennen, wua daut Läwen noch vollstendja woat sennen. Efeesa 4, Varsch 2 sajcht et: "Siet bescheiden un frintlich un jeduldich. Habt soo väl Leew, daut jie junt unjarenaunda vedroagen kjennen." Woo väl Leew brukt daut? Wan ekj opp eemol enn, wua ekj kaun mienen Brooda ooda miene Sesta nich vedroagen, daut no dis Varsch no, dan kaun ekj daut fuaz seenen, daut miene Leew es, mien Leew-Level es too läach. Ekj hab nich Leew, wiels daut sajcht ons hia: "Habt soo väl Leew, daut jie junt unjarenaunda vedroagen kjennen." Soo, wan doa soone Dinja sent, waut nich stemmen, dan, un wie daut nich vedroagen kjennen, dan motten wie onse Leew-Level checken. En Varsch 3 sajcht et: "Siet emma doano ut, de Eenichkjeit em Jeist to bewoaren, wuaderch jie metenaunda vebungen bliewen." Soo, wie sellen doano seenen, daut de Eenichkjeit em Jeist, soo daut meent, onse perseenelje Jemeenschoft met Gott mott en Ordnunk sennen, dan woat dee uk kjennen jäajenäwa miene Jeschwista, jäajen miene Breeda, miene Sestren. Dan woat dee doa uk kjennen. Un daut sajcht, daut ekj saul doano seenen, daut daut bewoat blift, soo dan mott ekj uk mien Poat doatoo doonen, daut ekj nich woa waut mank doonen, waut de aundra nich von mie vedroagen kaun. Daut es dan uk miene Oppgow, doano to seenen. Wiels daut es wichtich, daut wie vebungen bliewen, daut wie ons unjarenaunda vebinjen doonen. Un dan en Varsch 32, Efeesa 4, sajcht et: "Siet leewa von Hoaten leeftolich, eena däm aundren, vejäft junt unjarenaunda, soo aus Gott junt en Christus Jesus aules vejäft haft." Ekj frei mie vondoag, daut ekj jerat sie, daut Jesus mie aunjenomen haft. Wiels ekj weet, hee haft mie miene Sinden vejäft. Oba wan ekj aun denkj, Dinja, waut ekj nich vestonen kaun, kaun ekj mienen Brooda, kaun ekj miene Sesta vejäwen? Kaun ekj bloos fa am, fa äa bäden? Wiels daut es, waut ekj kaun doonen. Jo, ekj kaun gonen räden, ekj kaun gonen denkjen halpen, ekj kaun gonen vesieekjen, ekj kaun de Haunt räkjen toom halpen. Daut kaun ekj aula doonen. Oba daut es soo wichtich. En aul dit, daut wie horchen, waut Gott sien Jeist ons sajen deit. Wiels wie sent Poat von sien Kjarpa. Wie sent daut aula soo jewant, daut wan wie denkjen, dan moved onse Haunt. Wan wie wellen han, de Haunt saul hia han, dan deit dee. Daut schauft aula soo. Gott sajcht, daut sajcht ons hia, daut wie sent de Kjarpa un Jesus es de Kopp. Wan hee denkjt, mott ekj doonen aus hee denkjt? Daut es bloos de Jeist Gottes, waut daut en ons wirkjen kaun. Un wie sellen oppmoakjsom sennen. Onse Kjinja, dee woaren ons beobachten aus Elren, aus wie horchen, waut de Jeist Gottes well han. De Welt es voll Onjerajchtichkjeiten un ons woat beobacht. Wan wie sajen, daut wie een Kjint Gottes sent, wie sajen, daut wie Jesus kjanen doonen, ons woat beobacht. Dee seenen, waut wie doonen. Un ekj wensch, un mien Jebäd es, daut wie woaren kjennen soo sennen, wan aundre ons beobachten, daut see woaren aunjetrocken feelen. Daut see sikj woaren soo feelen, see wudden jleichen, dicht bie ons to sennen. Efeesa 4, Varsch 16 sajcht: "Unja Christus siene Kontroll paussen aule Jlieda aum Kjarpa toop. Un de gaunze Kjarpa woat derch paussende Jelenkja toopjehoolen, un wan jieda Jlett deit, waut et kaun, dan woat de Kjarpa oppjebut en Leew." Dan woat de Kjarpa en Leew oppjebut. Wan jieda Jlett deit, waut et kaun. Wie woaren nich aules kjennen. Oba wan wie daut doonen, waut wie kjennen, dan woat Christus siene Kjoakj oppjebut un jestoakjt woaren. Oba wan ekj un du nich daut doonen, waut wie kjennen, dan fält et aun mie un aun die. Dan es et soo, aus wan ons Kopp denkjt, daut de Haunt wua han saul, un dee deit oba nich. De Haunt kjent nich doa han, wua wie wellen. Daut es aunpaussen. Daut schauft nich rajcht. 2. Korinta 5, Varsch 8 sajcht: "Wie sent oba gaunz jetroost, wie wudden väl leewa onsen Kjarpa veloten un tus biem Harn sennen, wiels wie ons doano bangen, doo wie ons mäajlichstet." Wiels wie ons doano bangen, doo wie ons mäajlichstet. Wie strenjen ons aun, daut to doonen, waut wie kjennen, am to jefaulen, Jesus to jefaulen, Gott to jefaulen. Un dan, auf wie hia sent ooda aul tus sent, ons es daut nich soo wichtich, wanea onse Tiet hia opp de Ieed derch es, woo daut krakjt sikj woat romnämen, es ons nich soo wichtich. Ons es, wie bangen ons no Jesus. Wie wudden jleichen bie am to sennen. Un dan en Varsch 10 sajcht et: "Oba ver daut, wie motten aula ver Christus sienen Rechtastool komen, daut een jieda sien Loon kjricht fa waut hee en disem Läwen jedonen haft, auf goot ooda schlajcht." Wie aula denkjen, wan wie denkjen, daut wie een Poat von Jesus sent, wie sent unja siene Harschoft ooda unja siene Leidunk, kaun et sennen, wie sent doa unja. Un wan wie denkjen, trigjdenkjen, wua wie en ons Läwen aulawäajen jewast sent, ooda waut aules passieet es en ons Läwen, un dan aun denkjen, daut wie woaren Jesus aus Rechta bejäajnen. Wie han am bejäajent aus een Rada, dee well ons raden. Un nu woat et no onse Woakjen dropp aunkomen, ooda woat et no onse Woakjen nu, wua wie bekjikjt woaren, wua sent wie? Ooda woo es et met ons Läwen? Sent wie leeftolich? Sent wie soo, daut aundre sikj aunjetrocken feelen? Sent wie doa, wua de Kopp ons jleichen, wua de Kopp ons wudd han stieren? Daut es mien Velangen un Jebäd, daut wie woaren kjennen doa sennen un oppmoakjsom sennen, waut de Jeist Gottes ons lieren deit. Wiels hee haft mie un die hia fa eene Uasoak opp dise Welt. Wan nich, wuarom wudd wie hia sennen? Oba hee haft noch een Plon fa mie un die, waut sest kjeena kaun utfellen aus ekj un du. Un ekj un du sent een Poat von sien Kjarpa. Mucht Gott sien Wuat säajnen. Hat een scheenen Dach.